Yaqnyir mirnmr yawqghaq aerlaf-euq yawbae lafkhoer dawqcawq puq ma lawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar kircae muiq-ir mawrjoe-aq, aqjeq mawr jawr luf ma lawq. Ngar iqnan sarkir kaqlar ma lawq. Ngar dzuir yaf ngae, yawqha-euq nuikhanr naeq-aer-euq garkawv nae sarkir kaqlar ma lawq. Ngar maqmr ngae jawrle tiqjawr, yawduimaf aqjeq dawq dawr ma lawq. Tiqghaq aer dawq ni lar ni, yawqha nuikhanr naeq-aer-euq dawr ma lawq. Aqma aqda aer dawq ni lar ni, teunav tiqjawr ngar tiqnan noeqdov lar-eu Ngar tawrlor taef-aer daef-aer maqpar jawr myav myav nae noeqdov nae tiqjawr, ngar aqma aqda nae maeqbof sar khawf-ir ma lawq. Ngar aqma aqda nae maeqbof dzaq-ir nae, ngar taqnur bae oe-awr nae jawrlar ma lawq. Teunav tiqjawr ngaq ardov ngaq aqyuif ngaq bae ngaq bifnaeq mae. Terdawq kuq nymr bae yaerbof dzaw-ir-awq laer, maqmuiq garma can gar keuvni-aq, yawmuiq garma bae can-ir-awq laer, ngaq aqyuif-anr, ngaq aqyuif-anr ngaq ardov ngaq bae tov ghaq bif mae. Teunav tiqjawr ngar noeqcaev nae ngar yaerbof cawle ma laer noeqcaev nae ngar yaerdawq kuq nymr bae yaerbof cawle ma lawq. Ngar nymr yaerdawq kuq nymr bae jawr nae yaerbof dzaw-aq tiqpov jawr luf ma lawq. Ngar aqcawq-aer saqbof maqjav keuvni, Miqyaer ngaq-anr bae cawba luf mae. Ngar Miqyaer laeq-aer ghaq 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 siq. Ngar aqyuif aqnyir mirnmr yawqghaq aerlaf-euq yaerbof ardov tiqdeuq nae ghaq bifnaeq ma lawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17. Tsawrhaq tiq ghaq Kali laeqhmq jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif lar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf mrjir-awr dawqtawvluf yawshuif lar-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Ngaq-euq yawoer Miqyaer nae yurgeuf nar nae yawshuif shuif laer, yawshuif shuif laer ngaq-anr bae cawba naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Khoermirnae hawluf aqyuif nyir mirnmr yawqghaq navluf, yaerbof dzaw naeq-awq laer kurcawq ma yawqghaq navluf.